Ukraine pen Russia der hiniang bong pinian nikre sirkeban ron thama kachar jaba porle tanglo nikre sirke pleng ro phita Ukraine President Volodymyr Zelensky pen ari chirung relan sominda radangalong ron thama mongwe ki japen ka phere memia der lage Ukraine wa deralo hanlo Russia pen Ukraine der hiniang bong a hiring tangra ron thama kachedana porlake piniar ni an nikre sirkeban nang pleng tanglo Lapu Russia na pen lakh army military armu Ukraine rong supi along katung prapa media phan un an pen bor ipon Russia de pen jong si langdam lo pulotang te Ukraine de ki isi bi hek adet binong det hini ka char wong bong Russia la pen Ukraine rat pen nang an apran ke dam nang tadulo lapu somindara dangang bong pen jakong kangtang plong puke hokona det Russia tum ko an ma Ukraine long kateng kingdom piniar nita Ukraine president Volodymyr Zelensky ari chirupe Ukraine along sampri ke bang pen kichi an bom kang bob la pen heliar kili arju jete kapret arki ke thangna ta arju lom Ukraine rong sopi create falong pen dang lok break jam malong Russian military atum pinnang ahemarit phalang nopom bonta Russia president Vladimir Putin akimanga tengpen Ukraine rong sopi create falong katum pradam pa media phan ka sikalong Ukraine president Zelensky beta charai kong thip Ukraine lapen Russia der hini ka charwong bong pini pen ni plia phong mon sama pharman ka chingwai pon lenglo pini le thota video conference pen der hiniang bong ka chingwai chingsai padu konlo bonta phong plia phong ka chingwai along Russian lapen Ukraine pupuang bongta ari ka chirung pona birta ke klang pon abila bonta der hini ka chubochia rara tumpen isi ningke thedama lama bangke mon sampen ka chingwai che kroi po busi ning thepon Ukraine President Zelensky pen kapang da kona lam the ke long kona tengke Russia la pen Ukraine ang bong ka chingwai chingsai pen mon samaluti ke banjia phan aka chingwai abangki in home din bonta Ukraine na pen ri ka chirung nang ji kwa bangki chirung the busi Zelensky pen pangda po International Desk Report Karbi Mangmar